وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم على ما نوى به الشيخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في دينه من اصطفاه من العلماء وزين أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بالصلحاء والعلماء وجعلهم كواكب يهتدي بهم كل ضال في حلق الظلام والجهلاء وفضلهم بأنواع الكرامات فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه السادة الأولياء وعلى التابعين وتابع التابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. قال الله تعالى في كتابه العزيز إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. Alhamdulillah, kita sama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada malam hari ini kita diberi kesempatan dan umur panjang oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengadakan membaca manaqib Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra dan membaca manaqib Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari, serta kita menghauli Datuk Kalampayan. Mudah-mudahan berkat kita mengadakan acara-acara baik seperti ini, Allah Ta'ala peliharakan diri kita, Allah peliharakan rumah kita, Allah peliharakan kampung kita, Allah peliharakan negeri kita. Mudah-mudahan nyaman mencari rezeki, mudah-mudahan mudah segala urusan, mudah-mudahan kabul segala hajat. Amin amin ya rabbal alamin. Menurut tulisan Alimul Allamah Haji Muhammad Khatib bin Alimul Allamah Pangeran Ahmad Mufti bin Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, cucu Bapander, mengesahkan tentang Datuk Kalampayan dan abah dari Datuk Kalampayan. Karena kuitan Datuk Kalampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari Abah Sidin Abdullah. Nah, cucu Sidin ini menceritakan tentang kuitan Datuk Kalampayan ini asalnya di mana. Jadi ada di Lok Gabang melahirkan seorang anak wali, pulang orangnya siapa gerang abahnya. Jadi yang namanya anak itu pasti abahnya yang dipandang, mamanya yang dipandang, ya kah? Makanya di sini diceritakan Abah Sidin dulu. Anak tuh bisa mengaji, bisa imam di langgar, bisa ajan, bisa mahutbah, nang ditakunakan orang. Anak siapa nih? Ya kah? Kebalikannya mintu jua anak tuh kada sing ahlakan lalu pemecalnya di kampung, pembuntatnya pulang. Ngaran latupan tumun buntat kada bubunyi, dibuang orang. Iya kah? Nang ditakunakan pasti abah mamanya juga. Kenapa bilanya lalu di hadapan orang tua sekali bahkan tot bungul orang ini anak siapa? Maulah kada kebuat abah mama.
ya kalau. Nah jadi Datuk Kalampayan ini menjadi orang luar biasa. Siapa gerang abahnya? Nah ya kah, Abah Sidin siapa? Lalu ujar Tuan Guru Haji Muhammad Al-Khatib tadi menerangkan tentang riwayat singkat orang tua Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dalam satu kalimat, wa kana Abdullah Banjar hindiyatan mansya'an walau gabang maskanan wa qabran wa kana najjaran wa habiban lis-sultan. Adalah Abdullah Abah Datuk Kalampayan itu orang India, mansya'an lahir di sana, ya kah? Lahirnya di sana. Nah lalu hijrah walau gabang maskanan wa qabran, sidin hijrah berdakwah iya nang sampai ujuk tagana di Lok Gabang Martapura. Ya nang mun pian suhajiarah tah Lok Gabang ya kah? Maskanan berdiam wa qabran, dan sampai sidin wafat bakubur di Lok Gabang tadi. Sampai di Lok Gabang Sidin ini kenapa wakana najjaran? Karena Sidin ini pedagang sebagai menutupi dakwah Sidin supaya jangan dibunuh Belanda, jangan dibunuh penjajah. Jadi Sidin menyamar jadi pedagang supaya dakwah Sidin mulus. Bagana di Lok Gabang nang asalnya hutan. Wa habiban lis-sultan, dan Sidin ini dikatujui oleh raja, ngaran rajanya Raja Tamjidillah. Raja ini kata kawan dibiarkan, ini ulama, ini orang hebat, jangan sampai inya kabur dari kampung kita, jangan sampai inya jauh dari kampung kita, jangan sampai inya dibunuh oleh orang yang kada bertanggung jawab. Lalu kisah berburu si raja tadi ke hutan tadi ngarannya Lok Gabang, padahal Sidin kada berburu, kada Sidin beelang ke rumah Abdullah mudakarahan ilmu, betakun-takun hukum. Nah jadi ulama waktu itu luar biasa dihormati, aset negara raja menyambat, ya kah? Jadi ulama waktu itu dimuliakan luar biasa. Lalu melihat di situ ada kakanakan lihai bergambar-gambar, lihai mengukir-ukir, sudah bisa mulai lagi halus tuh ada kecerdasan tersendiri ya nang dibawa raja di sekolahkan. Nah itu kisahnya, ya kah? Kisahnya dulu tah. Nah jadi Datuk Kalampayan ini ngaran Sidin Syekh Muhammad Arsyad, ya kah? Bin Abdullah. Nah, seterusnya sampai kepada bin Abu Bakar Al-Hindi. Abu Bakar Al-Hindi bin Al-Habib Ahmad As-Salabiyah. Habib Ahmad As-Salabiyah ini terus ke atas, masuk daripada keturunan Abu Bakar Al-Adani. Abu Bakar Al-Adani. Abu Bakar Al-Adani ini anak daripada Habib Abdullah Al-Idrus Al-Akbar, sesepuh Tuhan Idrus. Berarti Datuk Kalampayan ini adalah habaib, bukan orang biasa. Idrus pangkat Sidin, ya kah? Abdullah Al-Idrus Al-Akbar ini pulang kuitan Sidin Abu Bakar As-Sakran. Jadi kada gagampangan gua pang keturunan Sidin luar biasa juga, ya Allah. Wajar aja Datuk Kalampayannya luar biasa. Ada kita nih cari-cari ke atas Fir'aun, cari-cari ke atas Saro pembuntatnya di kampung Bahari. Nah cuman jangan putus asa juga bang, ya Allah. Unda bungul bang, unda kada alim bang, sebujur aja kawan. Jangan juga putus asa, ya kalau lah. Nah, yang diceritakan di sini, Sidin ini memang keturunan orang-orang hebat. Abu Bakar Al-Adani itu aja pernah Sidin ketika masuk kota Adan, Sidin minta lawan Allah Ta'ala, karena masuk kota Adan ini harus berisi karamat. Apa karamat pian beb? Pian harus berisi karamat mun pian hendak masuk ke kota Adan.
Ya nang sidin berdoa lawan Allah Ta'ala sembahyang 2 rakaat ya kah bapandir lawan langit. Ya sama subbil laban walad Abdullah dakhal adan. Wahai langit, wahai nijwa turunakan banyu susu dari langit. Banyu susu dari langit. Walad Abdullah dakhal adan. Nah anaknya Abdullah al-Idris al-Akbar hendak masuk ke kota Adan. Ya nang waktu itu juga hujan banyu susu. Banyu susu lah, lain susunya ketepakan banyu susu. Amun kita berdoa ya sama hujan akan hari ini juga, lalu hujan banyu itu biasa ya kalau lah, lain karamat itu. Apalagi dasar mendung berdahulu berdoanya. Nah hendak tahu karamat enggak aja nyarjaka tahunya Wak. Nah ini diwarisi oleh Datuk Kalampayan. Sidin hendak masuk juga kota Adan, pernah masuk kota Adan, disuruh apa karamat pian, lalu menurut lawan pada Tuhan. Ya sama subbil laban walad Abdullah dakhal Adan. Wahai langit, wahai nijwa turunakan banyu hujan. Nah Muhammad Arsyad bin Abdullah sama ngaran ya kalau lah hendak masuk kota Adan. Waktu itu juga jer hujan banyu susu. Jadi di dunia ini 2 kali jenang hujan banyu susu. Waktu zaman Abu Bakar al-Adan lawan zaman Datuk Kalampayan hujan susu di Hadramaut itu kota Adan ya kah. Luar biasa. Bahkan pernah juga Datuk Kalampayan itu ketika masuk kota Adan yang kedua kalinya, apa karamat dicalokakan sidin ke belakang, sekalinya ada kasturi nang masih begetah. Kada mungkin kasturi begetah memutik di Arab sana. Kasturi jakada tumbuh di situ ya kah. Kasturi itu tumbuhnya di rawa-rawa, Matapura, Banjar ya kah. Lu sungai di Arab situ kan hidup kasturi, kaktus yang hidup di situ. Tugin bisa matian juga. Begetah masih. Nah kasturi dapat di mana tangan sidin tuh sing panjangan. Menjumput kasturi siapa sidin tuh jero pun sidin juga. Nah itu karamat ya kah. Di antaranya lagi karamat Datuk Kalampayan ketika sidin singgah di Jakarta, tepatnya di Jembatan 5, sidin melihat arah kiblat ini salah. Arah kiblat masjid ini salah. Diukur-ukur sidin. Kan sidin ahli palak dan ahli kiblat. Bahkan Datuk Kalampayan punya catatan gambar peta dunia, basic pribadi, basic peta dunia, tangan sidin seorang namang gambar. Itu belum ada lagi Google Map, belum ada lagi atlas tuh. Datuk Kalampayan sudah maulah versi sidin peta dunia. Allahu Akbar. Sidin masjid ini salah kiblat. Akhirnya bingung orang di situ, masyarakat di mana pian tahu. Kada percaya kami. Iya nang sidin mengeluarkan karamat nah sidin. Itu di sini orang-orang bahari kan ada jubah ganal, jubah anunya lubangnya diitihi di situ haro kiblat sekalinya ada sebujur tasalah. Kaliatan kiblat mencongkong di tangan sidin nang belubang tadi. Iya kah? Tuh Datuk Kalampayan mon kita. Nah itu ada kalau Ka'bah aja, ada hirang-hirang aja. Bulu katiak wara. Tuh karamat ngarannya. Iya kah? Allahu Akbar. Nah ngaran karomat kita kada boleh tertipu hanya lewat karomat. Banyak di akhir zaman pelajaran-pelajaran dikira bujur padahal salah. Mentang-mentang gurunya bisa terabang padahal kan wali. Mentang-mentang gurunya bisa berjalan di atas banyu dipadahkannya wali. Mentang-mentang gurunya tahan timpas, tahan tungkih, tahan tembak, tahan api, dipadahkannya wali, padahal puasa kada tahan. Iya kah? Nah, yang artinya wali itu adalah orang yang berisi karamat. Tapi setiap orang berisi karamat kelebihan belum tentu wali. Bisa aja istidraj, di mana kacamatanya mengitihi orang ini wali. Orang itu wali bisa dilihat dengan istiqomahnya. Bahasa istiqomah itu orangnya lawan Tuhan kayak apa? Orang ini mengingatkan jakah lawan Tuhan, orang ini memarakakan kah lawan Tuhan, orang ini jauh kah jalur lawan Nabi. Di situ kacamata wali, bukan nang sekedar bila datang ke situ kabul hajat bisa jadi dukun.
ya kah? Nah itu bisa aja dukun, kita lihat-lihat dukunnya, kita berhajat supaya sugih, dukunnya aja melarat. Nah, ya kalau lah. Jadi hati-hati juga, ini banyak nang diisi kelebihan mengaku wali bisa terabang, hendak belajar ke situ, pian ngalih juga terabang, behirang awak, ada aja pesawat doh ini. Lawan tadi hulu burung juga, atau bisa berjalan di atas banyu. Coba kan pian ke tengah laut sana tuh, nah berjalan buka tengah situ biar bisa berjalan di atas banyu, tetapi uyuh juga. Ada aja kapal. Orang paham tuh lah. Nah, mudahan kita jangan tertipu lawan karamat tadi, karena karamat bisa jelain wali, tapi wali pasti berkaramat. Nah, karamat nang lain di wali tadi istidraj ngarannya, dilanjur oleh Allah Ta'ala. Bisa juga sihir ngarannya, bisa ya kah. Nah, Datuk Kelampayan diisi. Kemudian Datuk Kelampayan ini mengaji di Mekah semasa Sidin mengaji 35 tahun. 35 tahun Sidin mengaji di Mekah. Kada gagampangan mun orang wahini kikira 35 tahun tuh lawas bener. Darussalam anggaplah 10 tahun mulai tahjiji. Ya Allah. Imbah Darussalam menyambung pulang ke Hadramaut 4 tahun. 7 tambah 4 11 tahun. Tugin sudah berpikir kawin juga kah undani jar. Ada aja nang masih merasa lawas. Ada Datuk Kelampayan 35 tahun. Ada lagi nang harap nang lawas pada Sidin, Syekh Ali Junaid Berau 45 tahun mengaji. Allahu Akbar. Kada kawin juga unda jar. Kada Sidin tetapi malahan Syekh Ali Junaid Berau tuh nang paling banyak berisi keturunan. Kenapa? Karena Sidin bilanya bagana di kampung orang buka pengajian, aku hakuna aja Sidin buka pengajian di kampung ikam, tapi kawinakan dulu kae jerna. Jadi sebuting kampung seikung bini, sebuting kampung seikung bini. Bila Sidin hendak hijrah ke lain, talak Sidin, tapi tetap diongkosi Sidin seumur hidup. Nah minta ya kah, tulah kepagatan seikung bini, kata kisung seikung bini, ujar nang bini nang dipagatan, ulun mati pian. Kada kawa kita nuruti. Ya kah, orang-orang bahari itu mengaji luar biasa, menuntut ilmu. Anak-anak Sidin pulang alim-alim, diantaranya kan Syekh Abu Tolha Sidin itu dakwahnya di Pagatan, cuman meninggal Sidin di Pontianak. Di Pontianak di Tenggarong karena Sidin dakwah ketika itu pas tabelujur ke Tenggarong garing, lalu meninggal di Tenggarong. Abu Tolha jadi Tenggarong anunya wafatnya. Ada lagi anak Sidin Abu Hamid, itu asalnya dakwah di Pontianak, bulik dari Pontianak, garing di tengah jalan disampit meninggalnya di ujung Pandaran. Ya nang Abu Hamid sampit ya kah. Ada lagi Syekh Ahmad Balimau Kandangan tuh di Datuk Kelampayan disuruh ke situ dakwahnya. Syekh Sa'duddin Taniran Kandangan juga ya kah. Syekh Muhammad Arsyad Lamak itu di Martapura, cuman dakwah ke Pagatan lalu meninggal di Pagatan sana Tanah Bumbu. Nah minta kisahnya. Jadi anak-anak Sidin ini luar biasa, dididik oleh Datuk Kelampayan untuk jadi orang alim, karena tak ada pangkat tertinggi setelah pangkat kenabian kecuali ulama, orang alim. Mudah-mudahan di kampung Pagatan besar ini banyak melahirkan orang-orang alim, karena penting di kampung itu ada orang alim. Nang nyata dulu mudah-mudahan majelis ada. Ada di kampung itu majelis, maulah kampung itu jadinya sejahtera. Kenapa? Karena ulama tadi itulah nang maulah kampung jadi bersinar. Nang asalnya kada tahu di Tuhan, tahu lawan Allah Ta'ala ya kah. Nang asalnya kada tahu lawan pikih,
paham tentang fikih. Nang asalnya kada tahu lawan akhlak sing kantut-kantut teh. Tahu lawan akhlak. Akhlak lawan laki kayak apa? Ada bulih bemamai lawan laki. Laki hanyar datang melaut dimamai uyuh-uyuh sudah harus satu untuk sebiji panas-panas lawan kopi surungi. Imbah surungi kopi hanyar bebalikan kopi. Nah, iya kan? Maampihi uyuh dulu. Nah, itu di mana dapatnya? Di majelis ilmu. Maulah kada dipadahkan itu, ya kah? Kakanakan jadi tahu inya malaikat 10 aja, ya kah? Sembahyang ada 5 waktu aja, ya kah? Tahu jadinya kakanakan barakat majelis ilmu. Ni tuha sudah ditakuni masalah anu malaikat kada tahu. Malaikat berapa kali jar sama bahari juga aja sidin. Ulun hendak tahu kayak biar ni tuha sudah hidup. Aku di sidin anu tuha sudah kada tapi peringatan kayak ini aja nah. Ikam sambat aku mai ihakan. Ikam menyambat aku mai ihakan. Jibril ialah kayak jar. Mikail ialah kayak bujur di sidin. Israfil bujur lah kai. Iya juga itu presiden. Tuh kacil kai. Iya juga tuh maulah lain presiden. Ada tahu lawan malaikat. Ada orang nang sudah belajar, ada majelis di kampung mulai kekenakan tahunya Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Munkar Nakir, Rakib Atid, Malik Ridwan. Nah, beda lawan orang nang kada dilajari mulai lagi halus. Jibril, Mikail, Israfil, Israel, Jamal. Tak buat Jamal, rupanya Jamal nih 11-12 lawan Israel. Allahu Akbar. Barakat majelis ilmu. Jadi tahu mana halal, mana haram, mana nang boleh, mana nang kada boleh. Lawan juga kita hidup ini kada kawa kada berguru. Kada kawa ilmu itu dadangaran. Bilanya ilmu sekedar dadangaran kada ada berguru bisa tersalah tak? Ya kah? Bisa tersalah. Jangankan ilmu dadangaran, ilmu tuh seorang sudah ke majelis tapi mendengar bebayanya mengantukkah orang nih keuyuhankah hadir cuman mengantuk kada tapi jelas ujar guru melajari sifat Tuhan ada jalal ada jamal, ya kah? Sifat Tuhan nih ada jalal ada jamal. Boleh ke rumah umanya balik iwak nang di ember tuh. Kenapa banyak tuh pian hanya dapat siang tadi. Ujar guru di majelis tadi sapat harwan kada halal. Allah berhan gara-garanya salah dengar aja. Apalagi ilmu nang dadangaran. Iya kah? Ilmu nang dadangaran maginnya Nah jadi perlu majelis-majelis ilmu dan jangan majelisnya jangan ada hadiri juga. Kasihan sidin Peranyau misalnya di majelis orangnya ada nah luput juga ya kalau lah. Bahkan Sayyidina Abu Bakar berkata man arada ayanzura ila utaqa illah minan nar falyanzur ila talabatil ilm. Bila hendak melihat orang itu kada dijilat api neraka, kada masuk ke dalam neraka, pandangi muha orang-orang yang menuntut ilmu. Orang yang menuntut ilmu kada bakalan masuk neraka, ya kah? Jadi pandang aja. Nah di sini nah menuntut ilmu semuaan pandang muhanya, ya kah? Bilanya kada ke neraka kemana? Ada mungkin kata buniau pulang, ya kalau lah kasur ya berarti. Untungnya bahkan bila orang tah menuntut ilmu lalu di pekuburan 40 hari malaikat kada bepukulan. Makanya orang bahari bila ibu kubur pasti parak majelis. Bila berkubur parak lawan masjid, bila berkubur parak kubah orang alim karena kubah orang alim didatangi penuntut ilmu juga. Kenapa? Bilanya dilalui oleh pondokan penuntut ilmu 40 hari malaikat kada memukul dulu. Padahal aturannya jadwal berpukulan kada jadi malaikat datang 40 hari dulu pending. Ya kah? Karena nang si anang menuntut ilmu tadi lalu biar sebulan sekalinya lalu.
hutang 10 hari berarti. Nah ya kalau lah 30 hari lalu nya 30 hari lalu nya jer malaikat nih kita belikan aja sudah. Ada kawa kita memukulnya nih. Ini lingkungan penuntut ilmu kita yakini aja sudah nih min ahli surga. Nyamannya bokubur. Tapi jangan juga bokubur di rumah orang alim. Mengalihi sidin bener. Allahu akbar. Ya kah? Nah, untungnya itu penuntut ilmu di majelis taklim, bahkan di kampung yang dipandang oleh Allah dan penduduk langit di kampung 3. Yang pertama majelis ilmu, yang kedua masjid, yang ketiga rumah orang alim. Itulah tempat yang selalu dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mun hendak dipandang Tuhan datangi yang 3 tadi. Masjid, majelis ilmu lawan rumah orang alim, termasuk rumah orang alim nang meninggal dunia sudah tetap sidin ada di dalam, berarti tetap dapat pandangan Allah taala. Nah, kemudian mun kada di majelis taklim khususnya bubuhan nang anum-anum tuh ke pondok belajar. Ya kalau lah, karena supaya di kampung ini ada generasi nang mengganti tutuhaannya nang maamban di kampung. Amun kadada lagi orang alim di kampung, siapa nang tukang talakin? Amun kadada lagi orang alim di kampung, siapa nang kawa mahutbah? Ya nang ama bakdu. Tabawa surat tanah. Nang mahutbah saja tukang tambal ban. Orang alimnya kadada lagi. Ya kah? Apalagi ya kah? Jangankan kadada orang alim tuh seikungannya di kampung tuh termasuk ngalih sudah. Busiahatan jumahat mahutbah garing sidin. Ayo. Ya nang kaum ambil ke mikrofon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berhubung tuan guru kita gagaringan jumahat hari ini libur ya. Jumahat libur ya Pak. Ada tatamui lagi ya Allah. Itu masih ada orang alim seikungannya aja. Apalagi kadada sama sekali. Nang membuka majelis kadada lagi, nang betahlil kadada lagi. Ayo coba kita pikirkan. Ya nang betahlil itu betul tunjulan. Tunjul sana, tunjul sini. Aku jar kada tebo kacamata. Iya aku nah ada ingat lagi bacaan nang bahari. Nang wah ini barang kaya jar. Nang wah ini belum hafal aku di sini. Tak dapat seikung nang pina wangal juga bang. Bibisaan, nah kayak apa bibisaan, suah mendengar juga tuh betahlil. Ya nang sidin, aku aja sudah nang mulai mengalihi aja nyawan ini jar. Ya kah? Aku aja sudah memulai. Ya auda nguruti umbul, pisang talas Fatihah jar. Iya burung lah umul Fatihahnya, uruti umbul. Ayo, nya di muka ada roti umbul aja modelnya. Tapai pisang talas di muka ya Allah. Ya nang itu nang disambatinya Fatihah jarno. A'udzubillahi minasyaitonir. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka waladdallin. Kada hafal juga Fatihah ngintunya. Nah lalu bingung memulai tahlil. Memulai tahlil nih bingung kayak kayak apa cara orang hendak menyambat abdul zikir itu nak ada dapat asa di ujung ilat apa aja nya begana dulu seperempat jam tapakur kisahnya. Tahlil ya nang betahlil la ilaha illallah la ilaha illallah kada kawa lagi memulai ya Allah. Lalu bakajutan eta kipik-kipik nang jantungan mati situ sini juga. Ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah betahlil. Kau sudah memulai maampihi ulang bingung. Maampihi. Kan memulai kau maampihi, kau yang mulai, kau yang mengakhiri. Itu lah. Setengah jam sudah betahlil nek. Ada nang taliur sudah, ada nang tersandar sudah, ada nang bulik sudah. Aku jarum mau kayak ini betahlil jarak.
ilaha illallah, la ilaha illallah. Ada nang masbuk 225 2 ikung sudah masbuk. Ya Allah, ilaha illallah. Maampihi bingung sampai mun kada diampihi jer sidin paloh jagung kita. Berdiri sidin tadi nang menampak lawan anu dinding ngampihan sidin. Akibat kada ada orang alim tak. Allahu akbar. Bujur juga ya kalau lah. Nah jadi mudahan di kampung kita khususnya nih di Pagatan ada generasi orang alim. Ada tah. Lawan nang disakulahkan ke pesantren tuh nang cerdas. Jangan anak tuh nang tatandakannya hanya disekolahkan ke pesantren. Oh ini yang pertama ini pintar, sekolahkan ke ekonomi. Oh ini anak nih pintar, oh sekolahkan ke dinas perhubungan. Oh ini anak nih pintar, nih sekolahkan ke buhan PLN. Oh anak nih pintar, buhan nang menghitung dana-dana negara. Wah ada anak seikong pinawangal. Masuk akan ke sini kata terima orang, masuk akan ke dinas perhubungan kada terima orang, maka kelakuan pina buntet macal pulang. Pesantren mungkin sudah banyak aja. Jalan terakhir sudah supaya anak kita sekolah aja pesantren gini sudah. Iya nang guru melajari, guru 2 kali jelaskannya 5 kali hahnya. Hah, ajar. Ada mau paham. Orang buntet sekolah kan. Iya nang Allahu akbar, kasihan tuan guru mendidik tapi barakat inya cangkal, barakat gurunya cangkal pulang, barakat doa kuitan pulang ada harabulik jadi tuan guru nih. Allahu akbar. Nang sekolahan tadi kada nang suksesnya jakanya kada doa nang seikong tadi. Allahu akbar. Pulang tolong. Cuman tetap ya bagusnya anak tuh nang pintar supaya nya boleh ke kampung kawa memimpin. Ya kah kawainya berfatwa, kawainya muka majelis nya pintar, jadi lakas memaham nang aturannya orang 10 tahun sekolahnya 2 tahun aja inya pintar. Ada nih nang kada aku disambet nang bubungulan sama sekali timbai ke pesantren, nang macal sama sekali timbai ke pesantren. Ya nang guru kasihan, ada nang guru di kempesi ban sidin preman masukkan ke pesantren gampang. Allahu akbar. Tapi barakat gurunya tadi luar biasa ya kalau ada aja nang jadi, ada aja timbul ilmu-ilmu nang ladun tuh nah. Allahu akbar. Udah gampangan lah. Nah jadi supaya telah anak tuh pintar pulang nih, supaya anak tuh pintar mulai maulah jadi guru tuh harus bagus. Mulai maulah, mulai mengujat. Nah ya apa ya bahasanya ya supaya halus. Waktu indehoy. Nah hendak maulah anak babacaan ya kalau lah bismillah Allahumma jannibna syaitan wa jannibis syaitan ma razaqtana. Kada hafal juga bismillah barang minimal. Jangan bacaan nang pacul seluruh rumahnya. Oh langsung suduk kada sing bacaan lalu. Ya kalau lah imbah tuh pulang maulahnya beudu beselimut sebelum betutuy itu dulu baca burdah dalail sembahyang hajat ya kah supaya bagus nih minimal berselawatan dulu. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Pacul baju. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah ya nang pacul seberataan tok. Berselawatan dulu sebelum terjadi sesuatu yang diinginkan. Begawi malam nyurang tak. Allahu akbar ya kah. Imbah pulang melahirkan hatan betianan tuh harus dijaga, dibacakan, jangan TikTok nang diitihi. Ya kah orang bahari dibacakan macam-macam lagunya. Ya kalau la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah alaihi salatullah nafsiyah salbiyah ma'ani ma'nawiyah
ma fi qalbi syai'un ghairullah. Lahir anak ini harus jadi wali ahli tauhidnya. Ya kah, ada nang dibacakan Quran, ada nang dibacakan burdah. Nah harus dijaga. Jangan lagu Ayu Ting Ting nang didengarkan di parut. Kemana, kemana, kemana. Yang sasat terus anak. Lahir pulang diajenakan telinga kanan, dikomatkan telinga kiri. Tapi jangan nyaring. Ajan telinga kanan, komat telinga kiri. Jangan pakai mikrofon. Matinya takajud. Imbah tuh pulang bacakan surah Inna Anzalna sekali atau sampai tujuh kali. Nah bagus ya kalau lah. Karena pulangnya ganal-ganal dididik, bujur-bujur di sekolah akan, bujur-bujur mau tak. Ya kalau lah itu diantara usaha dan syariatnya. Jangan maulah anak nang kayak menanam gatah-gatah sing buang. Ya kalau tanam buang lain jual tanam haragu. Gatah tuh bila ditanam di haragu paling 2 tahun jar ada gatahnya. Tapi kalau gatah imbah ditanam tanam buang kayak apa kalau gatah ini begatah kakada kah bebanyu kakada kah 5 tahun jar hanya mau begatah. Nah min tujuan anak hatan beristaan menggawi lawan bini. Beristaan paham lah bahasa sini ya. Apa beristaan? Besesarikan lah. Nah modelnya mengadu nasib bisa juga ya kalau lah besesarikan mengadu nasib abahnya kakak ini jaga kita pian begawi dapat duit habis sehari apabila kita jadi orang sugih menderita abahnya ulun jarak lawan pian nenek menyesal ulun kawin lawan pian. Allahu Akbar. Mana bukti cinta pian? Piannya nongkarakan amas kada bisa, nongkarakan baju kada bisa, nongkarakan Honda kada bisa. Kada ada lalu bukti cintanya pian nih. Kasihannya laki sakit hati laki ya Allah. Di saat laki mulai mencintai lawan bini, tapi si bini kada merespon dan kada percaya lawan cinta si laki. Ujar. Sakit hati. Nah imbah beriristaan harus mau ulah anak subuh mandi wajib pienang lahir anaknya jar bila dijelaskan jarna kasihannya kalau lah. Jadi di pagatan ini kada kayak itu kalau lah maulah anak tuh hatan himung beramian mukat dimahnya dulu ibarat main bola tuh bersesepakan dulu lahir anak himung juga anak tadi. Allahu Akbar luar biasa. Ini kita ini sampai jam berapa? Ya Allah barakat Datuk Kalampayan. Nah jadi setelah orang tuanya ke majelis nang anumnya bang kemana? Ke pondok pesantren. Di pondok pesantren inya mengaji bulik ke kampung lalu kawa dipakai oleh orang kampung. Nah mintu dakwahnya Datuk Kalampayan nih. Dakwah Datuk Kalampayan ini sama itu dijadikan sidin, kirim sidin ke sini, kirim sidin ke sini, kirim sidin ke sini. Jadi kampung situ kampung orang alim. Nah luar biasa itu ya kalau. Lalu banyak orang nang datangan ke situ. Orang penuntut ilmu semuaan nih, lalu bebarakat jadinya kampung. Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan barakat kita berdengar, barakat kita ketujuh lawan wali, kita dijadikan golongan orang-orang yang beruntung dunia dan beruntung akhirat. Mudah-mudahan barakat Datuk Kalampayan, barakat Siti Khadijah, kita seberataan dijadikan orang yang alim, orang yang paham lawan ilmu agama, orang yang tahu mana salah dan mana yang bujur, dan mudah-mudahan barakat kita membaca manakib walinya Allah Subhanahu wa taala ditumbuhkan di dalam hati kita cinta kepada wali, cinta kepada Rasulullah, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan kita dalam hidup kita ditunjuki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ketujuh menuntut ilmu, dan mudahan kita dapat guru nang bujur yang bersambung sanadnya hingga kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Ulun minta ampun, minta halal, minta ridha dunia akhirat lawan bian sabarataan. Kita berzikir nasyidnya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. رسول الله صلى الله عليه وسلم.
سبحان الله
وبحمده سبحان الله العلي العظيم. سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. يا الله بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. اللهم أوصل وهل يبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى روح سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين من الأولياء والعلماء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وقراباتهم وذرياتهم وأصحابهم أجمعين. ثم إلى أرواح والدينا وأمهاتنا وقراباتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وأصحابنا وجيراننا أجمعين. ثم إلى أرواح كل ولي وولية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وحلت أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين. خصوصا إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى خصوصا إلى روح فاطمة الزهراء خصوصا إلى روح سيدنا الحسن وسيدنا الحسين. ثم إلى أرواح العالم العلامة العارف بالله الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري كلمبيان. ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الشيخ محمد كشف الأنوار بن إسماعيل البنجري كمبong ملايو. ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الحبيب صالح بن محسن تنقل الحميد. ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الحبيب قدري بن حبيب بدري البلغيس ويدنو. ثم إلى روح العالم العلامة العارف بالله الحبيب أمين بن محسن الهلوان وأصولهم وفروعهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ثم إلى أرواح من لا زائر ولا ذاكر لهم أنت أعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين. أوصل اللهم ثواب ذلك منا إليهم. اللهم اجعله فداء لهم من النار وفكاكا لهم من النار وشراء لهم من النار ونجاة لهم من النار وعتقا لهم من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم مغفرة ورحمة من عندك إنك أنت الغفور الرحيم. وادخلنا وإياهم الجنة بغير حساب مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعوهم أن الحمد لله رب العالمين.